Rajya Sabhaoba bisongna chakgipan ong·ode, Lok Sabhaoba bisongna chakgipan ong·ode, state-ni bil, ia bilko an·chingko sinjetna dakkalgipaon jak songatako an·ching nikenga. Citizenship Amendment Act-ko pass ka·mitingo jak songjama NPP? Songjama? Apsan daken da·alo ambino constitutional amendment-ko ra·baemina torom ge·san inimina niamko dakna mode jak songpagen. Maina bisongni atchiatgipa party-sa. Conrad Chief Minister ong·achima, 2018-o? MLA ong·ama? MLA chakatama election-o? MLA ong·gija Chief Minister songchenga. Sawa songa? BJP songjama? Narendra Modi ming Amit Shah ming i·baemina bikon jaksi ote donamjok. Uni ja·manoha Agatha resign ka·e biapko gate on·a. Chief Minister ong·maniha MLA chakata Turao. Iako nikjongahama an·chinga? An·ching kam ka·e cha·gipa, dilgipa, okkrigipa, songadam nokadamo donggipade, agasako mai ong·enga an·ching uija, uni giminsa meeting ka·na nanga. Uni giminsa anga na·simang gimikkona agania, meeting ka·rimbo, ka·rimbo, ka·rimbo. Tikotari, dangotari, danggo on·gipana, majugipana, sawa dangga bang·bate on·enga, unaha phone arude. Iade democracy ong·ja. Iade democracy ong·ja. An·tangni bilko uina nanggen. Ia bilko gipinna on·atani ja·mano, ia bilchin an·chingkon sinjetna niam tarigipao on·pajokode na·aba on·pagipa ong·aijok. Mande sakoba, saoba mande doktatmitingo rim·e, rim·tate, siktate on·gipaba apsan dusiko man·aijok. Uandaken apsan daken politics-oba ong·gija kamko ka·gipa sorkari baksa apsan bakrimode, ino apsan ong·aijok. Da·o Conrad Sangmako matnangtokenga manderang. NPP-ko matnangenga. Aiao, manderangko nokimo dongatna ong·ajok. Guikon ra·jongahajok nimna. Conrad Sangmani party-na vote on·atgiparang sawarang? Manderangan Conrad an·tangni vote-chi ba NPP chakatgipa candidate-rang an·tangni vote-chi man·engama? Public-rang on·atenga vote. Uni giminsa ripengrang, ia vote, ia bil hai. Ia bilko sanatgen. University building darakon sanction ka·ama. Post-koba sanction ka·emna, Vice Chancellor-koba appoint ka·e donangjok. Niamrangko tarie donangjok. Angni government ritjamanide, bon·chipe dongenga. Angnaha tariama ia Mimi Pani gama. Mimi Pani danggachi ong·ama iko, public-ni danggachisa rikengaba. Ai uano College of Architecture and Urban Planning ba North East gimikko skanggipa ia. Mikkim gnange iako a·bachengdilnani rikaming. Aiao. Building matchotjok. Danggaba Delhi-nikosa ra·ba. Dangga dongjananiba dongja. Danggako ina koros ka·gija bachi, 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 bachi koros ka·emna, contractor-na on·jaemna, matchotgija dongenga. Apsan daken ian medical college-ba. Da·ode ia medical college-ko private medical college-a dakna ong·jok. The private medical college injokode ino service ka·gipa hajar hajar ba private-a ong·arinajok. Private-koara sawa chalaigen, private company-gipasa chalaigen. Uni gimin, ia government medical college-node an·chingni jinmani government medical college-o sanna banna ra·angode free ong·gen. Dangga nangjawa. Private medical college injokode, irangi nibo da·o Guwahati chapsanagenmo. Saksa mandeko sanan, lak 2 nangana, lak 3 nangana, lak 5 nangana, lak 6 nangana, lak 50-rang bon·emina angchi bakparang donga. Mitamkode anga aiao mai dake han dake dakonga. Ra·babo NEIGRIHMS-onani shift ka·atanga. Government College, NEIGRIHMS, North East Indira Gandhi Regional Institute of Medical Science. Indiba Guwahatichi rangini na·song. Dangga bon·ama bon·ja. Apsan dake nambonode, ino medical college-oba private injokode dangga bon·a. Bachi anggen. Mani cha·tokama A·chikrang. Ma dangga chimonge dononga sajuku sajuku jakkalna nimna. Anga MHIS inggipa smart card-ko on·jok. Skangde ia smart card-ko jakkaljokode, sagipa jomgipana operation ka·oba dangga nangjajok. Da·ode, iararaba cholijajok. Da·ode business ong·jok. Da·ode hospital-chi iangbo na·simang test ka·naba dangga nangjok. Test ka·naba dangga nangjok. Ripengrang uni gimin, ia government-ni kamara maia? Government-ni kamara an·chingni nangnikako chu·sokatani, an·chingni pal, niroke an·chingni tangka paisako jakkalgipa. Assembly-o gongsako koros ka·na skangba pass ka·na nanga. Da·ode budget-on Aganrikna mon. Salsaon budget pass ka·enga, salgnion budget pass ka·enga. Ripengrang. Uni giminsa da·alo A·chik a·songni ma·parang, dedrang, chadamberang senge dongenga. Aya, ia government-ko basako ra·galna man·gen. Nongnaba aganbiongno. Indiba aganoba, aganpagiparangba da·o majuana mitamde, a·koko napgiparangba bang·ongnoa. Indiba seng·giparangde uia, iade a·koka, nongko tik ka·noa nimna. Nong chingna bate seng·aman, bang·taia. Indiba seng·gipan bang·bata ikoba anga knajok. Iani gimin segipade na·simang ong·gen. Mija jabrirang ong·angaha na·simang. Ia election-na kam ka·a. Ripengrang ramram ong·jaha. Skatang vote-ko on·abe. A·song nosto ong·gen. Ring ge·sano apsan chua gita an·chingde. Ring jensalo sripgen. Ia ringo apsan gagipade gimikan. Iasa. Biahan saksan ring sripo apsan sipanoni ong·ja. Iani gimin ripengrang a·song, an·chingni a·song. Da·o, ia samsi bibalni symbol-ko ra·e rikgipa party, TMC. Parliament-o nibo MP, BJP baksa ku·rang chia dakgrikgipa. Niamo pangchake dingtangmancha debate ka·a. TMC MP-rang ga·subatgipa. Oi. Mija angni ripengrang ia Guwahatichi MP gitalrang, Congress-ni MP gitalrang, skango angni junior-rang hajokon angkoba mande ra·bemna grong simaia da·oba. Agana saraia parliament-ode nongni party-ni MP-rang gita ong·jaro, ina bisongan nonggipa. Oi. An·chingba ia parliament-o session ong·atenga nibo. Bilchi dakgrikja, jakchi dakgrikja, indiba ku·rang, niam, iachi dakgrika democracy. Ia gimikan. Da·alo ia BJP-ko sorkari rikna man·gnioniko champeng rikgipa, brake ga·rikgipaba, ia dingtang dingtang state-o donggipa party-rangsa. Congress saksa man·ani. Sab man·a, India gimikoba. TMC baita man·jok? Sak 69. Sak 42-oniko 69 man·a state ge·sao. Ia dingtang dingtang state-o indakgipa BJP-ko dakgrikgipa party-rang dongjaode BJP-ni Delhi-o majority man·emna sorkari rike niam gital tariako champengna darangba man·jaochi. Uni giminsa, skatang election-ode manderangko jajatna agana, indiba na·simang chekrimbo. Hisape hona, indiba ka·dong dugaimna, jikgipa tangko on·eta, ka·dongjaode jikgipa tangko candidate ong·gen nongma. Da·oha ning·ao ning·ao knaimna amok ong·onga. Walo 1 bajirangona wenonga jiksian. Amno ong·ode walo 1 bajirangona wengenma. Ripengrang, ia public seng·batane, ia Gambegre area-niko anga namen uia. Dekante, Aira R Marak ingipa. Indingin angaba MLA chakatode, ia rangsa ma·giparangni nokoha. Amani noko dongimna MLA chakatoni angkoba, MLA chakatode. Ino anga skango 83-o wenini anga ino Youth Congress-ni leader. 88-oba wena. Manderang seng·a. Ne. Jada gita goka gita niknaba donga. Da·amik cheprim. An·ching ia jolba nikiba. Ini giminsa ripengrang. A·chik a·songni manderang seng·enga. Ia parang, ia me·chikmarang, chadamberang gimikan. Indiken mitamde angna aganeko, hai, chingaba iangi kam ka·na sikengaha. Bingbing bangma dakarok tangka paisa on·biongona, tin subsidy on·biongona bisongde rotna inna kenchakenga manderang. Kenchaknabe uamang gimikan ma·siani aganatjoa. No ka·dong, nongko bibirae. Da·o ini ja·mano bisongni kenchaka gita da·o walgni walgittam dongkong ma·kun ba·kunoni kenchakongkuana. Aio da·o walgni walgittam bang·bate on·oba mija 5000 on·ode da·o 10,000 on·gen manderangko agane donbo nimna. Politician-rang danggachi MLA man·ode sana kenkuna. MLA-rang jensalo manderang namnikjajokode kuonjaha nimna ma·siani giminsa kenongaba. Namgijakode galna man·gen ineha election-ko bilsi 5 prakong ong·atengaba. Namjaba donaibo inode election changsan ong·aipa. Sia sikujana kingking donaipa. Indiba namjaode na·simang galna man·gen. Jatna kakket ong·jaode iarangko galna na·song bil donga. Bilsi 5-han nimna. Bilsi 5-an on·a. America-ode bilsi 4-san on·sraia. Ian democracy. Uni gimin da·alo manderangchi sing·atbo, mari ma·nok gipin a·dokgipa donga, Gambegre constituency ong·gijarangba. Uamangchiba sing·ateniko. Maiko agana? Gimikan ia BJP aro NPP dakmike an·chingni mikkangona mesni kimilko gane ipagipako aitokahajok. Ia number 1. Aro number 2-ara jatko mikchi ong·atenga. Kangalrangko mikchi ong·atenga. Rongdik dokpruajok. Ia rongdik dokprujani. Angade isapenio baitaba lak loss ong·aha, amna ong·aha angade kondekjok. Nang·ni government smuggling ka·ako nigake dongaria. Na·a man·a ia nang·ni kamko ka·ja, angade loss ong·jok ine. Nongba sing·rimbo, NPP-ni leader-rang ibode, ia gue smuggling ka·gipako nong man·a bon ka·na am·gipa DC-ko transfer ka·aia. Sing·na nanggen. Mako aganchaka? Ripengrang. Bang·bea. Da·si angni agangimin gita. Ia maiba ka·e niamo pangchake, maiba gitalgipa niamko Delhi-o ra·baonga, BJP ia niamko dakonganode, Conrad jak songjaoma? Conrad jak songjaoma? Songgen? Mijawa mai, gai rakshak ingipa ibo, ma·koba aganama bia. Jrip dongbo, nang·ni jrip donge tarihabide. Oe, aganama. DC-rangni kam ine bu·ahaba bia. Oe, DC-rangni kaman oe. Indiba law and order-ni problem dongnaba dongani, uisuode, ma·sisuode, government-na report sokode, unode government dingtangmancha meeting ka·a. Internal security-ni agan. Bia ijaniko. Aia biaba.